Bonjour et bienvenue dans ce deuxième épisode dédié à la bande originale du premier volet de la saga des aventures de Zelda. Dans un précédent épisode, nous avons abordé la musique principale du jeu. Aujourd'hui, ce sera au tour de la musique secondaire et des effets sonores. En disant musique secondaire, je veux parler d'une partie de la bande originale que l'on entend moins souvent que le reste. Dans cette catégorie tombe incontestablement la musique du dernier donjon, Death Mountain. Kondo Koji a prévu pour ce donjon une musique stressante et menaçante. Les moyens musicaux utilisés à cet effet sont composés de manière très habile. Tout d'abord, nous avons une basse avec des pulsations rapides et pressantes qui évoluent de manière chromatique. La voici toute seule. Sur cette basse viennent se poser deux voix mélodiques qui bougent elles aussi de manière chromatique. Mais plus important encore, elle reste à tout moment dans l'intervalle le plus dissonant qui soit, la quarte augmentée aussi appelée triton. Dans un précédent épisode, j'ai eu l'occasion de vous expliquer que le triton était un intervalle dissonant par excellence, carrément interdit à une époque et même appelé diable en musique à cause de sa sonorité particulièrement désagréable. Par cette forte et constante dissonance, aussi bien dans la basse que dans la mélodie, Kondo Koji crée un profond sentiment de malaise et de tension chez le joueur. Cette tension est encore soulignée par les irrégularités rythmiques du morceau. Il n'y a pas de doute, on s'approche bien du dernier boss. Une autre musique secondaire, ou du moins on ose espérer, est celle du Game Over. Il s'agit ici d'une mélodie très aiguë, à une voix et toute simple, qui se répète indéfiniment. Dans le jeu, on va rapidement l'associer à un événement plutôt tragique. Mais, surprise, cette même petite mélodie sera reprise à la fin du jeu, et là, un petit air bien joyeux et jazzy vient se poser par-dessus, neutralisant ainsi instantanément le côté triste et solitaire de la mélodie aiguë. Kondo Koji crée ainsi une identité commune entre le Game Over et le réel Game Over, la fin du jeu. Un choix très étonnant et plutôt hors du commun. Venons-en maintenant aux effets sonores du jeu. Créés également par Kondo Koji, ils ont marqué des générations de joueurs et font partie du patrimoine culturel du jeu vidéo. Commençons par le plus marquant d'entre eux, le célèbre son de découverte d'un passage secret. Mystérieuse et tortueuse, cette mélodie imite parfaitement un air d'étonnement que pourrait avoir une exclamation de surprise devant la découverte du passage. Mais qu'est-ce que c'est que ça ? Mis à part ça, la mélodie colle parfaitement à son utilisation de par sa progression très surprenante et atypique. Il en va de même pour la fanfare d'un objet obtenu. Imitant vraisemblablement un cri de joie, il représente aussi le geste de Link qui lève l'objet vers le ciel. Un autre son qui a marqué les esprits est celui de la flûte magique. Encore une fois, la mélodie imite ici l'air d'un appel du haut vers le bas. Une petite précision sur l'appellation de cet objet. On peut souvent entendre qu'il s'agirait d'un sifflet. Le malentendu vient peut-être de Super Mario Bros 3, où l'on peut également le trouver et s'en servir pour accéder à la Warp Zone. Ici, l'objet est appelé sifflet et vous pouvez voir que son design est strictement le même que dans Zelda. Mais attention, dans la légende des objets de Zelda, on peut lire le mot anglais « recorder ». Ce mot signifie flûte à bec et nous indique donc sans l'ombre d'un doute qu'il s'agit bien d'une flûte et non pas d'un sifflet. D'ailleurs, vous pouvez entendre la mélodie de la flûte dans le magnifique thème d'ouverture d'Ocarina of Time.
impossible de clôturer le sujet sur The Legend of Zelda sans au moins mentionner les différentes versions du thème principal dans les volets plus tardifs de la saga. Dans Zelda 2, The Adventure of Link, seul le tout début du thème est utilisé. Dans A Link to the Past, on le retrouve de nouveau dans sa version originale. On peut également l'entendre dans plusieurs arrangements dans Link's Awakening sur Game Boy. Précédé d'une introduction héroïque et annonciatrice, le thème prend ici un rythme plus soutenu et dynamique. On trouve aussi le thème dans Majora's Mask, dans une version légèrement altérée, mais toujours très reconnaissable. Pour terminer, voici un endroit où vous n'avez peut-être pas remarqué les influences du thème principal. Dans la musique du bateau dans Wind Waker, vous pouvez clairement entendre des références mélodiques, rythmiques et harmoniques au thème original de Zelda. Vous reconnaissez certainement au moins les figures rythmiques emblématiques du thème. La mélodie devient encore plus éloquente un peu plus tard dans le morceau. Nous avons affaire ici à une manière très fine et habile de cacher des éléments du thème principal, sans pour autant faire de la redite. Il y aurait encore de quoi remplir au moins 3 épisodes sur la bande originale de Legend of Zelda. Arrêtons-nous ici et retenons simplement la magie de cette musique composée avec tant de savoir-faire. Un véritable chef-d'œuvre dans son genre.